Сочийы национ парчы азиаг фыранчы дзӕбӕхгӕнӕн центры фондз сырды фӕлварӕнтӕ хӕстӕй радтой. Дыууӕ азы сӕ бӕстонӕй ахуыр кодтой сӕрмагонд специалисттӕ. Рауадзыны размӕ сыл бакодтой спутникон хъуырбӕттӕн. Уый фӕрцы ахуыргӕндтӕн сӕ бон уыдзӕн сӕ цӕст дарын, цы уавӕрты цӕрынц, уымӕ. Центры хъомылгӕнинӕгты гӕнӕн ис ӕмӕ ауадзой Цӕгат Ирыстоны дӕр. Бафтаудзысты ма уый, ӕмӕ азиаг фыранчытӕ Эльбрус ӕмӕ Волна Цӕгат Ирыстоны национ парк Аланийы ауагътой 2008 азы июлы. Леопард Эльбрус фесӕфт декабры Хуссар Ирыстоны хӕхты. Волна йӕхи хорз ӕнкъары Дыгургомы, цуан кӕны Кӕсӕг-Балхъары дӕр, арӕхдӕр сычъитыл, хъӕддаг куыдзтыл ӕмӕ хъӕды ӕндӕр сырдтыл. Оценивается норма поведения животных. Бӕрӕг кӕнӕм, сырд йӕхи куыд дары, уыимӕ ма йӕхи адӕймагӕй куыд бахъахъхъӕны, уымӕ. Тынг ахсджиаг у, цӕмӕй адӕймагӕн мацы зиан хӕссой ӕмӕ ӕрдзы хъӕбысы сӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ дарой.